Awo bros, kita aki, mi tin un pregunta pa boso. Ora ku boso bai chines, boso ta check expiration date ora boso kumpra algu? No. Si, si, ami si ta check hopi bia, si hopi bia mi ta check ku nan si. Paso, ba, e prijs mi ta subi di ora di anochi pa den dia. Prijs ta un kos, pero ora ku ta trata kalidat di produkto den supermerkado nos ta puntra gobièrnu si esaki ta wòrdu kontrolá i kon frekuente. Di cual Minister Wever a contesta nos cu. Tin un tin un un ehersisio ku ta wòrdu hasi periódikamente entre un koperashon entre Departamento di Salubridat Públiko i Departamento di Asuntunan Ekonómiko kaminda ku nan ta kontrolá riba e aspekto aki tambe. Esnan primordialmente enkargá ku e kontrol aki ta Departamento di Higiena. Nos departamento ta konsistí di diferente área di Aruba. Anto kada inspektor tin un responsabilidat di su área. I hopi biaha tin ora nos ta hasi e konhuntamente ku otro departamento tambe, por ehèmpel Directie Economische Zaken i polis, e ora nos ta hasi el konhuntamente ku nos tur ta hasi e trabou huntu den mesun momento di un inspekshon. Pero tur e supermerkadonan ta haya un kontrol. E departamento ta afirmá ku e kontrol ta tuma lugá frekuentemente apesar ku gobièrnu ta bisa nos ku. Pero e ta e ta akshonnan ku ta tuma lugá. Ménos frekuente ku esun riba e riba e prijs pasobra no tin instrumento legal pa awor aki pa por pa por aktua kontra esei. Un punto di bista ta e kultura di mayoria di doño di supermerkado. No tur hende tin e mesun mentalidat òf tin tin mesun kultura ku nos tin. Mi hopi biaha mi ta bisa esei ta van huis uit niun hende tin un limpiesa mesun kos. Anto e kultura einan ta keda hasi un ròl. Tòg den nos komunidat di esnan kon nan ta manehá nan supermerkado. Pero esei no ta deskartá ku nan mester kumpli ku e reglanan ku ta konserní lokual ku ta a base di e lei. I kiko ta e konsekuensianan si nan kibra e lei aki? Si nan kibra e lei aki nan tin konsekuensia. Tin momento ku lokalidatnan por a wòrdu asta wòrdu será. Resientemente e lei di protekshon di konsumidor a drenta na vigor i esei a duna Aruba Fair Trade Authority E mas prerogativo pa aktua ora ku tin violashon di derechonan di konsumidor. E lei resientemente a drenta den vigor, dus pronto nos ta bai wak mas parti di handhaving di parti di afta riba e tipo di di violashonnan di derecho di konsumidor. Esaki ta e lokual bo ta yama e derecho di e konsumidor ku e ta haña un produkto ku ta kumpli ku lokual ku e mester kumpli kuné. Tin tin butsnan ku lo por wòrdu mará, pero esei ainda mester wòrdu regulá konforme di e leinan. Dus awor ki nan na e parti mas e sankshon mas pisá ku tin, ku ta un sankshon hopi pisá, sera un lokalidat pa máksimo di 48 ora por tin konsekuensia finansieramente pa e doño di e lokalidat. Lokual ku ta pa nos ta importante pa e komunidat ta pa nan keda krítiko, pa nan por keda en bèrdat ku momento ku nan konstatá kosnan ku no ta na su lugar semper i kuando nan por tuma kontakto ku nos departamento. Duna keho, e kehonan nos ta pone, kada keho nos ta atende nan ku hopi seriedat. Mientras tanto, e mihó kos ku bo por hasi ta. Mi konseho pa hopi ta si kos ta malu djis no kumpr'é. Korekto. Ami ta Efraim Odor. Djis pa informá. Informashon, edukashon i tur klase di moveshon. Esaki ta Djis pa Informá. Presentá pa Awe Meinta, e diferensia den notisia.